coming o. Hey! My sister. Papa Rukewe, you come? You know say e don tey, I say make I come dey with my family small. Make I come visit my junior sister for this Lagos. Ah, you do well, my brother. Tegwolo, come, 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 come meet your uncle o. Hey, welcome o, uncle, welcome. Tegwolo, you know as you take be my first son, eh? Na this one be our own first son, your mama elder brother. Hey, uncle, welcome. Uncle, when una small, I hope say my mommy na good girl because she say she dey carry first for school well well. Na true? Come on, come on, will you shut up there and get out of there? Mommy, person wey get clear conscience no dey fear anything o. Will you shut up your mouth? Ah, no, my Tegwolo, your mother is a very, very smart woman. She dey try well well for school that time. Na me dey use my hand carry her go school. Shebi you don hear am now. Oya, oya, oya. Carry the things inside. Carry your uncle bag inside. Carry am go inside, yeah? Hey, welcome, my brother o. Uncle, you are welcome. Ah, my sister, this food wey una cook very sweet. Ah, thank you. Make I go sleep. Una good night. Ah, my brother, good night o. Who be that? Wetin dey make that noise for our house? Hey, wait. Hey, how person go take sleep now? I know what I go do. I go show this brother something. I go put something for him mouth. Hey God! Instead make e stop, e put am for gear two. Oh! Hey, I know what I go do. I go cover him head with bed sheet. Hey God! This snoring wey dey carry bed sheet up. Oh, I don die. Oh God, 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 God. My guy, how far now? Tegwolo, why your eyes swell up like this? You no sleep for house? My brother, one of our uncle bring loudspeaker come o. He swallow speaker, so when he dey snore, he dey snore. Oh God. Na just sleep just dey my eye. Na now I wan sleep my own sleep from yesterday. Oh. Ah ah, Tegwolo, you don come back house? How school today? Brother. Oh, it was a sleepy day. I just dey sleep for school because I no fit sleep yesterday. Ah ah, really? Ah, no good o. Oya, come, make we go sleep afternoon sleep. Hey, brother, God forbid! Brother, God forbid! You no go sleep afternoon sleep for this house. Brother, God forbid! Ah ah, wetin be this one now? No, no be say I no wan make you sleep o. Mommy say make I call you. Mommy say make I tell you say make you come meet her for shop. Say una get family meeting to catch up on old times. Brother, go meet mommy for shop. Mommy dey call you. Uh-uh, Tegwolo, you sure? Make I call am. Hello, Mama Tegwolo. Tegwolo say you dey call me for shop, na true? No, I no call you. I dey work for shop. We go see for evening when I come back. Ah, this boy, yeah. Ah ah, you want to do this boy? You too funny. You think say you dey wise? Hey God, I don die. Oh, I don die, I don die, I don die. Brother, go sleep only you. It's not me and you that will sleep afternoon sleep together. I go dey outside. May God No allow them, make them kill you. Oh God. E even dey snore like when lion dey laugh. Ah ah, make una off una gen, light dey. Auntie, no worry, no be gen, na snore my uncle dey snore. Ah ah, who dey use industrial grinding machine for our area now? Auntie, na so we see am o, our uncle from village come. No be grinding machine, na snore human being dey snore for inside. I don die. Ah ah, una buy lion? Brother, if na lion, e for better now. Na human being dey snore. Our uncle come from village o. If I dey like this, nobody go sleep for this house o. I have to come to the rescue of my family. I know wetin I go do. Pikin wey sense full him body, still smart, no dey fear anybody. Lamba too. Good afternoon, Uncle Smith. Uncle Smith, as you get dada, I just suspect say you dey for band. I'm in the band, and so? Very good. Na God go bless you. Una get trumpet for rent? Yes, what do you need it for? Give me two. Thank you. Soji, you go dey look say small, but you get a big man brain inside small pikin body. You think you can stop my peace of mind in this area? Oh no. Oh, oh. I go blow am for your ear. Oya. Hey! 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 Brother, why you dey shout now? Oh! Oh, I think I hear something from my dream. Brother, me too, I hear am o. One one. E be like say na from dream I hear am. Brother, I agree with you. Na your dream. Go sleep back. Oh, thank God o. Ah, make I sleep back. This brother, you no get conscience o, so you still get mind sleep back again. Hey God, e just dey give us different different snoring. This time you go see. Brother, una get gbish? What do you mean by gbish? Ah, brother, you know say for drum, e get that iron wey if you don drum, kparakara, gbodo, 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 dem come knack am last. Gbish, kai! Na that one. Una get am? That's the cymbals. We have it. Give me four. What are you doing with four? Oga, don't worry, you cannot understand. This is war. You know say people dey go war, dem dey carry gbish two, two, two. Oga, thank you. Take money. You never see anything. Even as your spirit come outside, your spirit still dey snore. Na wow, I give up.